strike. Double strike. Double strike. Gimana pompa lagi Mas Farid? Tongkol yang tongkol. Kasih duduk, pegang tongkol. Panggil duduk, pegang tongkol. Coba kasih lihat sini. Ya, angkat dikit. Ya, cakep. Sini Mas, dikit Mas. Yes. Nice. Foto. Coba lihat tuh ikannya. Pegang nih foto. Ikan. Oke. Mas, patah. Ya, diangkat pakai itu. Dibuka dulu Mas, buka Mas. Dibuka dulu. Coba aja dulu semuanya. Coba aja. Apa itu kerapu? Bulet. Apa itu Mas? Jangan. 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 Jangan